que trasteamos. No, quiere decir que nada, porque no agarra. ¡Profe! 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 No, devuélvete, devuélvete. Segundo tiempo se va a salvar. ¡Vamos, Nati, vamos! ¡Vamos, Santi, vamos! Entonces. Para. ¡Un metro lo aguanto! ¡Corte! ¡Corte! ¡Ay, no puedo! ¡Casi lo
Dele Kevin, dele Oiga, de la ¿para qué las ¡Vamos, Santi! ¡Vamos, Santiago, al cabezazo! ¡Santiago, arriba! ¡Matías, Matías! ¡Ánimo, muchachos! ¡Vamos! ¡Vamos, pareja, vamos! ¡No pasa! ¡Ánimo, Mateo! ¡Hero! ¡Hero! Buena, Teo. ¡Vamos, la tuya, papi! ¡Vamos, Nati, vamos! ¡Vale, Dani, vale!
Pegándola duro. Vamos. Vamos. Duro. Concentrados, vamos. Vamos, vamos. Vamos, Julián, vamos. Profe. Rápida, más rápida. No pasa, no pasa. Julián, con todo, mi amor. Vamos, pareja, concentrado. Vamos, vamos. Excelente, pareja, vamos. Era la marca, era la marca. Vamos, Nati, Matías, se le fue. Ya, vamos, ya, vamos. Eso. Ay. De una hacia adelante, Juan José. Ven ahí, pégale, Julián. ¡Sáquenla rápido! Bien, Kevin. Aquí está presente. ¿Qué es eso que llaman eso? Matías. ¡No pasa, vamos! ¡Eso es! ¡Vamos, Santiago! ¡Santiago! Ya. A Julián el pase. Luchen la lucha. ¡Vamos, vamos! ¡Ahí queda! ¡Pégalo! Ahí, salud. ¡Buena, Miguel! Matías, Juan José, tráigalo acá. ¡No pasa! ¡Ahí quedó! ¡No pasa, Dani! ¡Vamos! Ay, eso es que nada me gusta.